Ratusan peserta dari berbagai kalangan mengikuti lomba ketapel di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Minggu 25 September 2022. Lomba nang digelar dalam rangkaian memeriahkan Hari Jadi Banjarmasin ke-496 ini kada hanya diikuti peserta dari Banjarmasin, namun ada pula nang berasal dari luar daerah, yaitu Puruk Cahu, Provinsi Kalimantan Tengah. Ratusan peserta dari berbagai kalangan mengikuti lomba ketapel di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Minggu 25 September 2022. Lomba yang digelar dalam rangkaian memeriahkan Hari Jadi Banjarmasin ke-496 ini kada hanya diikuti peserta dari Banjarmasin, namun ada pula yang berasal dari luar daerah, yaitu Puruk Cahu, Provinsi Kalimantan Tengah. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV sangat mengapresiasi kegiatan lomba ketapel ini. Ibnu Sina berharap lomba ini dapat menjaring bibit-bibit atlet dari bubuhan penggiat ketapel. Ya baik, alhamdulillah hari ini kita melaksanakan juga ya, lomba ketapel yang dilaksanakan oleh teman-teman KORMI dan juga dalam rangkaian Hari Jadi Kota Banjarmasin yang ke-496. Terima kasih banyak. Olahraga tradisional kita juga terus berkembang, apalagi kemarin tuh ketapel yang saya pakai itu medali emas waktu Pornas kemarin di Palembang. Oleh karena itu, tiga kali tembakan udah bisa kena. Jadi terima kasih, semoga Kota Banjarmasin tambah baiman, barasih wan nyaman sesuai dengan tema tahun ini, Banjarmasin baiman, bauntung, batuah. Bauntung usaha kita, pemulihan dari ekonomi, pemulihan pasca pandemi untuk ekonomi berkembang lebih baik, dan juga batuah dengan tuah para alim ulama dan juga tokoh-tokoh masyarakat. Mudah-mudahan Kota Banjarmasin semakin diberkahi Allah. Sementara itu, Ketua Ketapel Banjarmasin Sahrudin berharap kejuaraan ketapel ini dapat menumbuhkan atlet baru sehingga nantinya pemenang lomba bisa mewakili Banjarmasin dalam lomba ketapel tingkat nasional yang akan dilaksanakan di Bandung, Jawa Barat. Menurut Sahrudin, kejuaraan lomba ketapel tingkat Porda hingga Pornas, atlet perwakilan Banjarmasin sudah meraih medali emas wan perak. Pemenangnya lah. Ya, harapan kami dengan kejuaraan ini nanti akan banyak atlet-atlet pemula yang unggul ya, dan nanti akan mendukung tim khusus Kotamadya. Kalau bisa nanti untuk provinsi mewakili ke tingkat nasional tahun 2023 yang akan datang di Bandung. Selama ini untuk lomba tradisional ketapel ini, Pak, peminatnya seperti apa mungkin masyarakat, Pak? Ya, peminatnya untuk Kotamadya cukup banyak, tapi untuk daerah-daerah lainnya masih kurang. Ya. Karena kemarin pada saat Porda di Kiram itu paling banyak peminatnya dari Kotamadya. Dan Kotamadya juga pernah meraih juga apa medali emas dan medali perak. Ya. Yang ikut Tahun 2002, ya. Yang ikut berapa peserta, Pak? Untuk hari ini yang ikut itu sekitar 100 peserta, nanti dibagi atas beberapa kategori. Ini kategori apa, Pak? Ini ada kategori yang apanya, pemula anak-anak, putra putri, kemudian nanti umum, dewasa dan